Кто такой Нуйман Челебиджихан? Lider, milletniñ ögünde yürgen adam, ögünde olğan adam. Men bir qaç misaller ketirecem onnen bağlı. Onıñ büyüklügi pek çoq detallerde körüne ve adam olaraq, insan olaraq ve aqıllı bir zekâlı insan olaraq pek güzel körüne. Şimdi men bir-eki misal ketirecem. Yani bu balalar, olar bala ediler o zamanda da, bugünki esapnen alsaq, 1885-te doğsa, 1915-te 30 yaşına, 30-32 yaşına Cafer Seydamet da o, o, o nede, o yaşta, qararnen olsa. Aytacağım, bu 30 yaşına balalar olân parlament qura. Ya Qırımtatar milliy parlamentin qura. Qırımtatar milliy konstitutsiyasını yazalar ve onı qabul eteler 17 senesi noyabrde, dekabrde. Bek çoq Qırım içinde milliy köteriliş yapalar. Eger de bolşevikler kelmegen olsa, 18 yanvarında bizde milliy ükümet olacaq edi. Bolşeviklersiz olacaq edi. Yani normal bir milliy ükümet olacaq edi. Tüfeknen beraber söndürdiler, söndürdiler bunı, silâhnen söndürdiler. Aytacağım, bu şeyni yapmaq içün kimler kerek edi? Zekâlı, harakterli, küçlü, zehinli adamlar, şu cümlede Çelebi Cihan. Şimdi harakter meselesini aytam, Çelebi Cihan harakter. Detal, bir detal. 15 senesi Qırımda Zıncırlınıñ müderrisi Abibulla Üç rahmetli ola. Şimdi Abibulla Üç rahmetli olğan soñ Qırımnıñ eñ küçlü oquv yurtu Zıncırlı yañı müderris saylamaq kerek, çünki Abibulla Üç rahmetli oldı. Bu saylav vaqtında diskussiya başlay, kimni saylacaqlar. Bek balaban diskussiya, bek balaban qavğağa ketire, çünki anda bir sürü dolandırıcı adamlar da bar edi arada. Amma Zıncırlını Meñli Giray yasağanda, onı yapıp bitirgen soñ, bu Zıncırlı yaşasın diye, ükümetke bağlı olmasın, bir türlü hanğa, bir türlü devlet adamına bağlı olmasın diye, Zıncırlığa vaqıf topraqlarını ayıra Meñli Giray. 1500 senesi Ulaqlı degen köyniñ topraqlarını qoşa Zıncırlığa ve o, onı kimse toqunmay. O, vaquf topraqları, yani señki degil, meñki degil, umumiy vaquf, yani din idare etken topraqlar. O topraqlar er yıl kelir bere, kelir, dohod. Anda, o topraqlarda birevler alma saça, birevler bostan asray, bir şeyler yapa. Yani kim ne asrasa, kim ne yapsa, yılda on faizini, on faizini ya paranen, ya da mülk olaraq, mal olaraq, produktsiya olaraq Zıncırlığa bermek kerek. Mına cıydıñmı bir tonna alma, 100 kilosı Zıncırlınıñ. Cıydıñmı bir tonna qartop, 100 kilosı Zıncırlınıñ, on protsenti. Şay etip, Zıncırlı yaşay. Men pek ince qarıştırdım bir zamanda, bilmek istedim, aqça olaraq bu Zıncırlı ne qadar para ketire? Aqça olaraq, çünki o vaqıtte belli olacaq onıñ küçü. Bir yerde onı, o, o raqamnı bere Midat Refatov. Midat Refatov o yerlerde yaşay. Bek zekâ oğlan, Mamut Refatovnıñ oğlu, Asan Refatovnıñ ağası. Em de özü de imam, o zamanda imam. Aytacağım, o bir yerde yaza, 50 biñ ruble. Ana, dedim, maşallah, şükür Alla, sen yazdıñ da, sen öyle nafile yazmasıñ, 20 biñ demediñ, 30 biñ, 50 biñ dediñ. Men onı yazıp aldım, 50 biñ. Bir tuvar üç kümüş tura, olân. Añlaysıñ? O 50 biñ alğanda. Demek, bek balaban aqçı, güzel aqçı bar edi Zıncırlıñ qolunda. Amma o aqçığa da yapışqan adamlar bar edi. Yapışqan adamlar. Olar andan topraq kira aldılar, bir şey, mına Qırım, Qırım tayfeler, şeyler. Ve soñra başladılar. Özleri müderris saylama, yani Zıncırlınıñ direktorı, rektorı kim olacaq? Bizim adam olmasa, biz ondan para alıp olamacamız. Bizim adam olmaq kerek. Ve qavğa başladı. Şimdi men Çelebicihan aytam. Çelebicihan şu arada Peterburgda oquy, student. Ve bu diskussiya başlağanda qavğa ola Krımtayevnen Ayvazov arasında. Ayvazov o vaqıtte Tercimannıñ başında. Ve öyle bir dava çıqa, öyle bir can ağırtuv ola. Suleyman Krımtayev Asan Sabri Ayvazovnı duelge çağıra. Tatarca duelyo dep yaza. Ondan pistolet alalar, sekundant qoyalar, atışacaqlar. Şimdi ne yapacaqlarını bilmeyler. Bu Krımtayev yaş. Asan Sabri Ayvazov endi baya yaşında. Men özüm oquğanda bunı qorqam. Asan Sabrayev şimdi duelge çıqsa, onı qolu öyle yaşın qolu kibi degil, qaltırap-qaltırap o yeñemez. Ve O vaqıtte eñ böyle bir keskin vaqıtte, kritiçeskiy bir vaqıtte Çelebicihan çıqa ortağa. Añlaysıñ? Asan Sabriy, çekil çetke. Hrımtayevnen men atışacam. Hrımtayevke han kerek olsa, menim qanım töksün. Qırımtayev bir keretin keri çekilmeye başlay. Çelebicihan öyle bir cigit, yani çıqa ortağa. O, o neden, o gazetlerde yazılğan şey, bu bir ne degil yani birevler ayttı. O gazetlerde yazılğan şeyler. Onıñ mektübini yazalar, ne Çelebicihannıñ mektübini. Soñra dey, mına harakter bu yerde pek körüne. Eger de bu böyle bir addiy adam olsaydı Çelebicihan, addiy, ne kerek maña bularnıñ qavğası, öyle atışacaqlarmı, atışsın, maña ne? Öyle o, o dey, Tercümannıñ muharririni atacaqmı Qırımtayev? Yani adam milletniñ nesini duya, eñ küçlü yerlerini. Em de men olmasam, başqası yoq ya. Men olayım, men. Tökseler, menim qanım töksün. Şay etip qurtara Ayvazovnı ve şay etip toqtata bu neni, meseleni. Anda da başqalar da qarışa. Sekudantlar, sekundantlar künde kelip Ayvazovğa imza attıralar. Mına 22-sinde atışacaqsıñ, unutma, bir yana ketme. Adresini aytalar. Bek meraqlı, o sekundantlar da soñ ne oldılar? Bek büyük qırımtatar liderler yani o zamanda. No, neyse, Çelebicihanıñ harakteri budır. Bu bir. Bu, yani adam bel kemigi bar. Bel kemigi ciddiy, yani qaviy, güzel harakter. Şimdi ekinci intellekt meselesinde, ekinci misal, men misallernen kelem. Bunı daa kimse eşitmedi, kimse bilmey. Bir yerde basılmadı. 1917 senesi küzde onıñ yanına kele Cemil Kermençikli. Küçlü bir şair, o zamanda o da bayağı yaşında. Ve Çelebicihandan intervyü ala. Anda ocalarnıñ syezdi ola ve bu syezde Çelebicihan, demek, nutuqnen çıqacaq ve o syezden evel onıñ fikirlerini almaq istey. Ve, demek, o sual bere, Çelebicihan cevap bere. Bizim, dey, iptidaiy mektepni kötermek içün, iptidaiy mektepni muhkem, qaviy, güzel yapmaq içün, çünki iptidaiy mektepten çıqa soñra intellektuallar, kimler istidatlı adamlar, liderler, bu iptidaiy mektepni nasıl yapayıq bunı, dey. Yani Çelebicihannıñ fikirini soray. Çelebicihan dey, bunı dey, Qırımda yapamamız, dey. Yani bu yerde kimler qoşulsa da, bu şeyni olar yapamaz. Qırımtatar içün olar bu şeyni yapamaz. Onı dey, olarnıñ özüniñ dini bar, eger de netseñ, özleriniñ nesi bar, olar qırımtatarlar içün böyle can berip bu şeyni yapmaz, yapmazlar. Ya nasıl olacaq? Qırımtatarlar özleri de yapamay. Öyle bir neleri yoq. Bu şeyni temelden añlağan, bilgen, yani Avropa derecesinde küçlü bir intellektler yoq. Ya nasıl olacaq? O nede oqudı da Parijde. Onı dey, Parijden Demoleni çağırayıq dey. Demole degen bir küçlü pedagog, cihan mıqyasında belli. Demolenni çağırayıq, o dey bizge yardımcı olur. Ene, Kermençikli yaza, Demolen. Olân dedim, baq, bir vaqıt qırımtatarlar içinde ondan evel Kimseniñ aqılına kelmey edi bu şey. Yardımnı tek yanındaki adamdan qıdırma. Em de, em de zehniy yardım, zehin yardımı, yani intellektual yardım dünyadan qıdır. Birinci kere bunı Çelebi Cihan. Şimdi ekinci misal. Çoq çekiştiler bu Zıncırlı medresenen nasıl olacaq, nasıl. Ahırı soñu Çelebi Cihan şu cümlede, anda Yaqub Kemallar, Ablâkim İlmiler de tabiiy ki, olar bar ediler, Zıncırlı medreseni institut yaptılar. Meñli Giray adına institut, eki fakultet, diniy fakultet ve dünyaviy fenler fakulteti, ve onı çalıştırttılar institut olaraq ve yirminci senesi diplom berdiler, Dilâver. O diplomlar bugün de, menim qolumda da bar kopiya, kütüphanede de bar kopiya. Rusça yazılğan, Okonçil Mengligirayskiy institut, dvadtsatый god, fakultet takoy-to, podpis rektora i tak dalye. Añladıñ ya? Bunı yaptı kim? Çelebi Cihanlar. Şimdi daa bir misal ketirecem. Meni açuvlandırğan bir misal. Bek açuvlandırğan. Aqıllıca yapalar, amma soñ, soñ başqa adamlarnıñ eline tüşse, mına sen aytqan kibi, başqa adamlarnıñ eline tüşse, o şey olmay. Öyle, bizim parlament, o ölmedi daa, o zamanda bolşevikler kelgen soñ, soñra nemseler keldiler 1918-niñ aprelinde, mayısında, endi devlet deñişti. Kene parlament başladı çalışma. Parlamentte teklif eteler, qırımtatarlar ayaqqa turmaq içün mına bu künlerde, o zamanda, on yedi sene, on sekiz senesi, mıtlaq bizge kadro azırlamaq kerek. Mıtlaq. Nasıl? İç olmadım 30 adam, olar anda añlaşalar, nemselernen añlaşalar, general Koşlar mında yüre de, Vengriyanen añlaşalar, Çobanzade anda akademikler arasında yüre o zamanda. Ve deyler, 30 adam, 30 bala biz tapayıq ve 30 balanı biz yollayıq o yerge oqumağa. Berlinde ne oquy edi o zaman bizim Mamut Nedim? Budapeştte Çobanzade oquy. Delaver, güzel diñle. Olân, bu qarar ne qadar güzel qarar, ya? Çünki para bar, millet sandığı bar. Olar millet sandığını yaptılar, parlament, yani bütün millet, bütün köşelerden, bayramlarda, seyranlarda, ne vaqıt olar toplay para, adamlar, demek, ne qadar çare bar, bere ve o bir sandıqqa toplana. O, millet sandığı onıñ adı. O millet sandığınıñ parasını soñ kimge kerek, başlaylar taqsim etme. Mına, şunı 30 adam yiberecekler Germaniyağa oquma. Ana olarğa berecekler. Men bunı oquğan vaqıtte ğururlandım. Ulan, ne güzel şey yaptılar. Ya, 30 adam yollacaqlar. Bu otuzdan iç olmağanda üç tanesi adam olsa, kelgen soñ, endi millet başqa. Çünki Çobanzade bir özü degil. Üç tane Çobanzade olacaq edi. Ya, Mamut Nedim bir degil, üç tane, otuzdan üç olsa. Amma belkim on olur. Alla bile, men er, er kes olur demeyim. Amma qararnen ola bile. Bilesiñ ne oldı? Qarar çıqardılar. Şimdi başladılar şu 30 adamnı saylama. Bürokratiyanı onıñ içün men sevmeyim. Ana, ateistler, pessimistlerni sevmegen kibi daa beter. Bu, boğacam kele, ağız o qadar, o qadar adamlar bar. Bürokratiya. Şimdi belli bir adamlarğa vazife berdiler. Bu 30 adamnı toplağan vaqıtte olar baqacaqlar olarnıñ dokumentlerin ve ilâhre. Ve saylacaqlar 30 adam. Başladılar saylama. Bir qaç vaqıttan ne kele? Yani yapılğan iş aqqında esabat. Sayladıñızmı? Yoq. Ya ne içün saylamadıñız? Ana dokumentinde bir vergül yañlış qoyulğan, anda senesi yañlış, mına bu yerde imzası yoq. Almadıq. Ah, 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 ah. Vallahi boğar edim men şu, şu bürokratlardan tutsam. Sen 30 adam toplacañ, sen anda zapitaya qıdırasıñmı? Sen anda imza, ne qıdırasıñ? Sen mülkün özüñ cedvel yapmaq, özüñ parlament olaraq cedvel yap, imza at, ber anda ükümetniñ başları. Mına 30 adam yollaymız, bularnı universitetke alıñ. Er, ep, ep bir ne azırlama gruppalarğa alacaq ediler birinci yıl bir kere anda e, nemsece oquma degil. Aytacağım, batırdılar işni. Parlament qarar çıqarsa da, bu bürokratlar, tatar bürokratlar batırdılar, bek yazıq ettiler. Şayda bir adam ketmedi, bir adam ketmedi. Bütün Qırım içinden biñlernen bala, biñlernen istidatlı balaçıqlar. Yür olân mektepler içinde, arabaları var. Yür mekteplerden sayla, ana ne köylerden sayla, sağa halq aytır, mına bu bala zekâ, bunı alıñ dep. Halq özü aytır. Amma yapmadılar. Dokument qarıştırdılar. Mına bu yerde imzası yoq eken bir dokument. No, batırdılar işni. Aytacağım, onıñ içün bu intellektual şeyler bek qıymetli, bek müim. Onı bir vaqıt caillerge, bürokratlarğa dayanmacañ böyle vaqıtte. Onı bir ögüni körgen adamlar, işni tez yapqan adamlar, işni bilgen adamlarğa tez-tez yapıp bu işni becerseydiler, 30 adam, şimdi oqup kelseydiler bizge ne olacaq edi? Bizim milletimiz bayağı adamlar olacaq edi aramızda, yani o zamanda da. Onıñ içün Çelebi Cihan aqqında aytqan vaqıtte mına harakterini ayttıq. Ya, harakter. Yani böyle bir bel kemigi muhkem, qaviy, sağlam, küçlü bir adam. Ve intellektual olaraq o bir keretni teklif ete. Anda-mında demek olmacaq şeyden şey qıdırmamaq. Ya, mına bar öyle bir cihan miqyasında küçlü pedagoglar, çağırayıq mında, kelsin çalışsın. Biz ne yaptıq bilesiñ, Dilever? Mına Fevzi ağa sağ olğanda, bizim rektor rahmetli. Polşadan çağırdıq hoca, keldi bizge ders berdi. Henrik Yankovskiy, peduniversitetke, qırımtatar bölügine. Aş-suvundan taptıq, yataqnı da taptıq, lektsiya berdi, lektsiya parasını da berdiler oğa. Soñra Almatadan ketirdik Garkaves Aleksandr Nikolayeviçni, qırımtatarcadan mütehassıs. Eki kere keldi bizge, birer ay men evimde de yaşadı qaç vaqıtlar. Yani, daa biz ne, çaremiz barmı, çağırdıq. Olar dünyağa meşhur adamlar. Zenaat saibi, spetsialistler, qırımtatarcadan. Men neçün da qorqayım olarnı çağırma? Çağırdıq, çalıştılar bizde. Amma daa güzel, daa çoqça olsaydılar bizde, bu yerde yaşasaydı, mına sağa kafedralar, türkologiya kafedraları ösecek edi olarnıñ yanında, olarnıñ etrafında. Nu, böyle. Bugün de o şeylerni kimse tüşünmey. Böyle öz yağında qavurılsañ ne, o başqa. Er vaqıt tüşünmek kerek etraflıca. Dünyada ne ola, biz ondan nasıl faydalanmaq mümkün? Bek te güzel olur edi.